Kia ora koutou, we would love you to join us for our end of day Upper Hutt School karakia. I tēnei wā whakamutu nā. Ka mihi ki ngā hoa me ngā kaiako. Ka titiro whakamuri, kia kōkiri whakamua. Ka whakahōnore ko te whānau whānui. Ka haere haumaru atu kia hoki mai ano. Ka tū hei kai winiwini, ka toi hei kai wanawana. Tihei mauri ora. Time to say farewell. Thank you, friends, teachers. Look back and reflect so you can move forward. Respect your family. Safe travels, travel safe. Return again soon. Be awesome. Show pride. Ka kite. Ka kite. Ka kite. Ka.